Merhaba Raft ailesi. Merhaba Raft ailesi. Sevdiklerinizle beraber mutlu, bol bereketli bayramlar diliyorum. Ramazan bayramınızı en içten duygularımla kutluyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Değerli Arafta ailesi. Merhaba Arafta ailesi. Sevgili Arafta ailesi. Çok sevgili Arafta ailemiz. Sevgili Arafta ailesi. Selamlar Arafta ailesi. Merhaba Arafta ailesi. Merhaba Arafta ailesi. Sevgili Arafta ailesi. Sevgili Arafta ailem. Sevgili Arafta ailesi. Sevgili Arafta ailesi. Sevgili Arafta ailesi. Öncelikle Ramazan bayramımız kutlu olsun. Bugün buradan Ramazan bayramınızı kutlamak için sizlerle birlikteyiz. Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Ramazan bayramımız mübarek. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ramazan bayramımız kutlu olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan bayramınızı yürekten kutluyorum. Bu bayramda sevdiklerinizle birlikte geçirmeniz dileğiyle bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Umarım bu bayram mutlu, sağlıklı ve huzurlu geçer hepimiz için. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir bayram diliyoruz. Bayramın neşesi, huzuru ve bereketi kalplerinize ve hanenize de olsun inşallah. Dua ve ibadetleriniz kabul olsun. Bu güzel yolculukta bizimle birlikte olduğunuz için gönülden teşekkür ederiz. Sevgiler. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bizi takip etmeye devam edin. Nice bayramlarda görüşmek üzere. İyi bayramlar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.